Wes. Ada juga mana masyarakat sana nak kami sini. Amai mana tak hingga di bawang-bawang ke mahak semakung di gelo. Asal tercucuk hinji ni dalam tangan ku numpuk geduk sepuyut geduk sepuyut. Kampi muzik api ni dayah saka kami kau. Mama yang kena proses kan Belum kena. kau nak kami takkan. Ni masuk geduk sekuyut sampah si hinji je. 40. Iwang kau makan tekan aja pagi nak tak luhu. Nah yakin ni masuk ko. Asal sampah hinji dalam tangan ku Kena numpuk. na si aku ni jo. Geduk-geduk dia munyut ni. Cepat. Geduk munyut hinji mu ni. Bukan kau ni, bukan kau ni kerjamu ni. Bawang itu kau kena kena kena. Ndang limo atin sing ndang limo. Oleh kerja. Jangan kau masuk ni. Mantap pokok lagi ya. Pokok lagi lagi. Dia tak pulih dah. Aduh, sen kok kok sana. Woi, tagar kana nambok ka. Bilang ni. Kaya kung nagat ko kala break na. Pabrik. Pabrik api. Gabah. PT. Kana yang ngal ngal no. Nampai nampai. Ngejawat buat. Ano wa wa ni? Ya mo neh nya aku. Ini cis cis mosin sini ini. Nah. Siya. Nama jani, mana? Mana jani? Minta kamu. Iya betul. Ya, iyalah. Di handa ni han yudi ni. Sehat ni lagi bolong lagi. Sehat. Menang bis kam jak liu dulu dia. Aku rontok. Lau cong. Siwo antan din sa ada. Lenggat. Heeh. Ya. Macam tekan kata barong kaya siwo ni Lina cak tekan. Yuk liga ada mo ni. Saya. Heeh. Tekan kain yudi lain lagi ada. Hijau. Apa yang nak kuah pak. Lawan na nginom di kita. Ah, Ano ko? ano yung udian niya kang? Ni man ni usok ni han lubang no. Mudah huyam kung lambok. Lubang. Nami talaga dito na. Dah. Dah. Ini lagi mau kena pian nga ngeretok bali ni. Hiri dia ada. Dihiri. Dihiri gila na. Api na, ano nga lan to sama na. Ay, Anong dua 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 ni an. Ah. Nang kena na ba. Hiri na dua ni. Izan na. Tahu juga. Basta ko Rizal diri. Ada tahu di lagi, juga lagi. Apa dilah kena apa anak ni kay anak sangkaban bakan. Ini dua dua ni. Ay, may may pang uyan tu. Ah, na injo. Kana ni. Bubay saya, bubay nisa. Wala pa laju sa pa ano. Nanti buat sebalak. Sejah kena yan. Raptan kana ang kana. Bago tuntukan yung bosa niya. Balik ko ang dia pa mo niya. Gatusan niya lang dia niya. Dia alala. Ayan na ano ba? Kayo, kayo. Mamuha niya. Yang tengok pak secara langsung apa kita di YouTube kan. Ay, Ano apa kertihan. lamun do kay. Wait mo na. Aban! Ano lamapi no? Buwa no? No katong katong buwa. No, dito mo sa ko po kang. Hindi ko na kusong. Katong lapi na, yo. Udi na, Kamusta, eh? dito na niya. Katasulo ko na. Ah. Agad ki siya ako kagan mo ama timulan nam je. Ha? Lisan. Nan kun mon gakan no. Sige man niya gila. Bubo niya ka. Nak palang nak menaruh di isan mo na Min suti lagi tang pa pa na suti na. Ay, tatay, ang diyo ka muna. Ay, isa ka na. Ya Tuhan, kira nang sen mon hayah ba. Jauh juga kan. Mawai mo. Nah di maka kira kini kukawa. Pak ah. Buka ko lagi. Wala dito ka. Jauh di dekat ke mana kan ada dulu. Apa? Mana bodoh ya. Hindi pa. Kakingo ko. Jauh. Oh. Mau nolong biar. Tapi ditanda ulah ni ngah mawa siwok ni sama kan nu separangin ya. Tekini tanda sirok saya ku you know. Dah wah di kuda atau wah hinji kuda. Saya GMP kau. Tidak ni hinje, saya setengah desai. Sisut tu aja setengah no. Istilah ni sai. Hinje elok ni. Ini saya udi ni pari. Gahit tawa ren. Gitan. Aduh. Hari kau kuti di sana. Hari kuti di sana kena teropong. Teropong, ngajuk teropong. Waling keriaan. Biar buluh ni abang masakan. Saya lamban kuliah walu. Udi sesekarang, udi sambil biji, secucuk luar. Ngwita kerja iri jin. Lima. Buluh. 15, 25. Biar tadi pakai karung kuda. Sama aku kami yang biar. Tiga orang kan. Kan duk juga orang biar ni dia. Jangan ngusung itu juga orang. Ko, dua ko.